مركز دار السلام كنوزان سقلتم منك يدي بيتي والله يسيد من قام فديو من نسين أولاني سنين تدوف ننجر وقاميكا سيني في سايبن كيلوون سي لما مكاساني بيكو غاي باتي ميكا كان عردين تسيتن باتي ميكا وما كان انقل منقاد جتي وهنا يا تشيفتي هاتمنا هارون الرشيد زبيدان تتافي سين تتافتنا متياغر سيسا نما يسيدو نبر فاتي جرا جتشو يتيمو فاني نمو نما يسيدو راكا ندبر سيجرو بيري إبافر كنسين نانو عربا كيسا قطي الدنيا كان راغلت إلى رالو غماجر واني سندبو هنقابا مبار بيريس إبافر قطيتي نانو غم موجي عربا كان كيسا إيراق إن كيسا بكي دوتي أكو مكان ناندو لي أما غشام جدا ميواما مكان هندا كيسا الرجالة نسيبان زبيدان هاتنا نهارون الرشيد بيري تتافتيتي غموجي بكا روبن هنجري ديمتيتي دانغان سين دانغسين غما كان هنجني وتو ديمتي قطو إيلا أفان بها كانت إيلا بها قفت إيلا جرا غرو إيلي كونو هرما غدي كنا واشو مكان غدي إيلا جرا ما غرو دي كانت بيري جدا مي بيكم بيرين كوني أفان دنداتي متي كينيا بيكا نو بدا بيري يچوني عربا إيه سوي ياو أو بغاتي فرن سوي ياو تكشو أفان إسلاماتي أفان قرآن تيمبرني bakka birana jaran geessina dubartoonni tattaaffii hinduu tattaafatanu dubartiin ilmoo qofaaf haadha taatee dhaabbataa hin jirtu dhiiraaf haadha manaa qofa taatee dhaabbataa hin jirtu yeroo ammaa kana keessa gumiin kan koo maali jechuu eega jalqabde giroo dhiiraati waan hojjetu dhiiratu beeka alhamdulillah si abbaan galataa namnati qajeelchite takka yoom jallata kan nuyi taasifte filamtu ummata muhammad caala ummatoota rabbiin ummata muhammad caala ummatoota warra jettee filamte sana rabbiin waa taasisa ergaadan asii qaba amma madrakirra jira jechuudhumaaf hin dhufe isinittiin deebi'a. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. ወንድማችንን ዳጃ ኡልፋቱ በረካቱ ቀለም ቢሄኑ ራንጎጊን ሲንጀና ኸበጃ አፌራ አወንከኛ ዋንቹ ኸይሰኒፍ ኑገረቶ ማለት ሲንጀና ሁንዲ ሼከን ከኛ ሐሲቲ አከምታን አዮኒ መንጉዶኒ ኑገረቶ ማለት ሲንጀና ሰገንታን ተጀጋ አከፍሮት ይጥፉና መለ ሙተስገባ ወዳ እንግዲህ ቀጣዩ ወንድማችን ራያን በጣም እናመሰግነዋለን። አላህ እድሜ ይስጣቸው፣ አላህ በረካ ያደርጋቸው እንላለን። ቀጣዩ ፕሮግራማችን ደግሞ የምንጋብዛቸው ወንድማችን ሼክ ጀማል ሀጂ ሰሙ መሰለኝ። ወንድማችን ሼክ ጀማል ሀጂ በክብር ወደ መድረክ እንዲቀርቡ እንጋብዛቸዋለን። አጠር ያለ መልእክት ያስተላልፉልናል። بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته duraan dursee galanni rabbiif haa ga'u ka islaama nu godhee ammaas akkasumatti ka islaamummaadhaaf dalagu nu godhee warra wal dhaga'u ka bakka tanan walitti dhufu nu godhee toltuu tanaas nu garsiisee tatanaa oliitis rabbi nu haa garsiisu ani dhaamsa gabaabaa akkatti dhufne bakkattoo dhufne tana arraa miti ka dhufne ammaan dura sheeka keenya Sheekh Muusaa Su'aalaatii wajjiniin akkuma obboleessi keenya amma dubbatetti bakka abbootiin qabeenyaa namoonni gurguddaan jiranitti dhuftee waraqaa hirtee nam tokko nurraa nafinaadha jettee asumaanillee sheekni keenya Sheekh Muusaa Su'aalaa bakkanarraa bu'aa salaamtaallee uummata sunin nu geessaa sun nuun ji'ee asumaanuu irraa dhagee isinin jecha nu ergatee ilmaan isaatii afeerraa hogguunii fi godhan koottaa ijatee isaniin bakka san laalaadhaan nuun ja'anii kaanee dheeynee laallee jechuudha. Hoggaanii fi dheeynee laallee iddoon bakka nama boochiftu magaalaa walakkaadhaa bakka osoonii fi isaan itti barsiisuudha jiranii namni isaanii kanne san maallaqatti haajamee gurgurachuu barbaadee arra firiin asirratti agarre kun qur'aanni hadiisni dilli khutbaa dilli ijoolleen oofaa jirtu san firiin siidhaa bakka sanin nu haa baqaalaadha jechuudha.
mucaarreef khutbaa godhe san khayriin dalaguu haa dalagamtu yoonii fi wal gargaaran malee bakka hin geessu jeeti afaan arabiidhaatiin wanni inni dubbachaa jiru san hiikkaan isiidha yoonii fi wal bira dhaabbatan malee akkuma harkinuu kophaa if hin dhiinnetti yoonii fi kan isin kun nu quban qabne hanga kana oofne yoonii fi nu cinaa dhaabbatan faa hangana nu bira dhaabbatan faa hangana bira kunnaa jechuudha mucaan san reefu nu dabarse silaanii fi yeroon fuute khutbaa reefu mucaan afaan arabiidhaatiin asii oofesan afaan oromoodhaatti yoo kaa'u afaan amaariffaadhaatti asirraa deebifnaan namaaf torgomamnaan giyaa dhaa'u silaa jechuu saniif duuba guyyaan har'aan tanaa guyyaa wal cinaa dhaabbannu guyyaadha waan keenya ifiif boonfannu jechuu wanni abbaan ifiif irratti uffate wanni nama komataniif hin jirtu har'a wanni nu harkaa qabu akkamitti gadhaabnaadha bakka too bareedduu tana laffaatiidhaan dhufte keessummaan bareedduun tun hundi siidhaan laffaatiidhaan dhufte yoonii fi wal cinaa dhaabbachuu baanne ifuma teenyaaf amantii teenya akka namni illee tuffatu dalaguudhaa jira jechuudha. Ummata waa xiqqoo lakkoofsi xiqqaadhaa kan barakaan keessatti darbamtee samalaayikaadhaa wajjiniin guusa oole lakkoofsaan namni waa xiqquma hanga sumaatiitu kana dalagee jedhan ajaa'iba akkasii argamsiisuudha qabnaa rabbiin barakaadhaan inni malaayikaadhaas guusanuu haa ajaju. Nu hundi qabamne akkitti gabbaan hin jirtu jechuudhaan isinitti himuu barbaade. Guutuun keenya qabamnee jirra. Akkami qabamnee jirra? Joolleen san hawaalee irra teessee qara'uudha jirti malee iddoo irra teessee qara'uudha jirtu hin qabdu. Bilisaanil haalii fi bilisaanil maqaal jechaa fi gochaanis joolleen wanni himachaa jirtu bakka dhuggootanii yaatanii jechaadha himaa jiran. Kana malee ammas waan biraa jira. Harkaanii fi dhageettiin adda. Namni waan takka dhageeyaa oolurra yoonii fi harkee irra bareeddi har'aan tana qopheeffataniiti mana akkam keessa barsiisaa turan dokumentariidhaan qophooytee bakka tana jirtu jechuudha amma kallattumaan inshaallah ifaallee dhaamee asiin arkuudha ija teessaniin maaliif akka waan miilaan achi dheeyxaniititti arkuudhaaf teessanii sanbooda namuutu hujii manaa osoo hin taane hujii manatti galanii osoo hin taane hujii dareedhaa yookiin hujii bakka amma taa'uudha jirru hujii kursiidhaa taaneeti asumatti adda waanaa jechuudhaan isin barbaada osoo fi ijaasnatti hin babaafne osoo fi nattis hin dhufneen ani isaa yaama isiniin jecha guyyaa gaarii wal nu agarsiisu wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.